Sea goot. Ekj heet noch eemol junt welkom to de Bootschoft. Wäa haft von junt aul mol eene Bootschoft jehieet äwa daut Thema, wua dise 2000 Schwien vesoopen? Goot, dee kjenn wie vondoag dan noch eemol hieren. Ekj hab miene Bootschoft jesajcht, wan Jesus ons frie moakt, dan sent wie frie. Daut es woo miene Bootschoft hieet, waut ekj hia well von räden. Ekj woa hia läsen, ekj woa disen Tekst ut Markus nämen. Wie haben dän en Lukas uk. Dee es bloos een gaunz kjlien bät veschieden oppjeschräwen. Un ekj jleew, een Schriewa es dit wichtja jewast aus daut. Soo, wie finjen dän gaunz kjlien bät veschieden. Oba ekj woa ut Markus Kapitel 5 un doavon Varsch 1 derch 20 läsen. Un see kjeemen no de aundre Sied Mäa en de Gadareena äare Jäajent. Un aus hee ut de Lom steech, kjeem am fuaz een Maun von mank de Jräba entjäajen, dee von eenen onreinen Jeist besäten wia. Dis Maun wond en de Jräba un wia met nuscht mea to binjen, nich eemol met Kjäden. Hee wia aul foaken en de Henj un Feet jekjädt jewast, oba hee haud noch emma de Kjäden tweijeräten un de Iesasch aun de Feet tweijebroaken. Un doa wia kjeena, dee am fausthoolen kunn. Hee waundad Dach un Nacht mank de Jräwa un en de Boaj schrieech hee un schluach sikj met Steena. Aus Jesus kjeem, sach hee am aul von wiet auf. Hee rand am entjäajen un schmeet sikj ver am opp Kjneeen. Hee schrieech met lude Stemm: "Waut hab ekj met die to doonen, Jesus? Du best dän hechsten Gott sien Sän. Schwia ver Gott, daut du mie nich kjwälen woascht." Wiels Jesus haud am jesajcht: "Du beesa Jeist, komm ut disen Mensch rut." Dan fruach Jesus am, woo hee heet, un hee säd: "Ekj heet Dusende, wiels wie sent onse väle." Un hee prachad Jesus emma wada un am nich ut de Jäajent rut to schekjen. Doa wia dicht bie aum Boaj grosd eene groote Häad Schwien. Dan prachaden de onreine Jeista am, en de Schwien nenn to foaren loten. Jesus jeef an de Frieheit, un de beese Jeista kjeemen rut un fuaren en de Schwien nenn, un dee Häad von onjefäa 2000 morachten em Mäa nenn, un dee vesoopen. Un de Schwienshoad randen un vetalden en de Staut un uk opp daut Launt, waut jeworden wia. Un de Menschen kjeemen han to seenen, waut passieet wia. Un aus see no Jesus kjeemen, sagen see dän, dee von onreine Jeista wia besäten jewast, venenftich un jekjleet sitten, un see ferchten sikj. Un dee, dee daut jeseenen hauden, vetalden de Menschen, waut met dän Maun passieet wia, dee von beese Jeista besäten jewast wia, un uk woo sikj daut met dee Schwien romjenomen haud. Dan fungen de Menschen aun, Jesus drinjent to prachren, äare Jäajent to veloten. Aus Jesus en de Lom nenstieech, prachad de Maun, dee vom beesen Jeist wia besäten jewast, auf hee kunn metkomen. Jesus leet daut nich too, oba säd, hee sull no Hus un no siene Famielje gonen un an vetalen, daut de Har met am haud Metleet jehaut un waut hee am en siene Jnod fa een grooten Jefaulen jedonen haud. Un hee jinkj loos un funk aun, en de 10 Städa to vetalen, waut Jesus aules fa am jedonen haud. Un aulemaun wundad sikj. Daut es eene interessaunte Jeschicht. Wan wie doa läsen doonen en Markus 4, Varsch 10, un hee prachad Jesus emma wada, an nich en de Jäajent rut to schekjen. Wan wie Lukas Kapitel 8, Varsch 31 läsen, doa sajcht daut: Un see prachaden am, daut hee an nich en de Aufgrunt nenschekjen wudd. Un ekj fruach mie de Froag, wuarom wudden dise beese Jeista nich wellen en de Aufgrunt nenjeschekjt sennen? Un ekj studieed daut wieda. Un ekj funk een Varsch en Matäus 25, Varsch 41. Dee sajcht soo dit. Okay, Matäus 5, Varsch 21. Dan woat hee to dee aun siene linkje Sied sajen: Wajch met junt, jie Vefluchte, en eewjen Fia nenn, daut fa de beese Fient un siene Enjel reed jemoakt es. Un daut wia, wua dise beese Jeista Angst väa hauden, daut Jesus, dee wia nu jekomen, toom an en daut Fiasee nenn to schmieten. Un doa hauden dee Angst väa. Un ekj, soo aus ekj daut finj, wuarom daut nich passieren deed, wiels Jesus hia opp Ieed wia, dee wia hia toom Jnod un Vejäwunk beeden. Wan dee woat toom tweeden Mol komen, dan woaren dee en de Aufgrunt nengonen, met aul dee toop, waut nich aun Jesus jejleeft haben. Matäus 16, 26 sajcht: Wiels waut halpt een Mensch daut, wan hee de gaunze Welt jewennen wudd un von siene ieejne Seel Vedoawunk jäwen must? Oba waut kaun een Mensch jäwen, om siene Seel trigj to kjrieen? Soo, wan wie seenen, daut dise Menschen, dee kjeemen doa han, de Schwienswieets, un dee wullen, wua dee schekjten Jesus wajch, wäajen dee haud doa toojeloten, daut dee kunnen en de Schwien nenfoaren, un dee hauden een Velust, un dee wullen mea Jewenst han. Un dee Varsch sajcht, daut wan wie noch wudden de gaunze Welt jewennen, met aul de irdische Dinja, waut opp de gaunze Welt sent, jeit nich eene Seel to kjeepen, waut em Himmel wudden nenn kjennen. Daut kjemt aula derch Jnod. Waut mie hia noch sea oppfaulent wia en dise Jeschicht, wiels Jesus haud disen Maun frie jemoakt, un de Menschen kjeemen dan kjikjen, waut doa jeworden wia. De Menschen, waut daut jeseenen hauden un metjeläft, dee sajen, soo steit en Markus 5, Varsch 16. Un dee, dee daut jeseenen hauden, vetalden de Menschen, waut met däm Maun passieet wia, dee von beese Jeista jewast wia, un woo sikj daut met de Schwien haud romjenomen. Soo, Jesus, dee durf nich mol de Menschen sajen, waut hee jedonen haud. De Menschen, waut doa runtom wieren, dee stunden doa fa Jesus aun, dee stunden doa fa disen Maun aun, un dee vetalden doa, woo daut romjekomen wia, daut, woo dis Maun wia jesunt jeworden. Un dan Varsch 17 sajcht: Dan fungen de Menschen aun, Jesus drinjent to prachren, äare Jäajent to veloten. Un daut es soo dan passieet. Un dan sajcht daut, aus Jesus en de Lomp nensteech, prachad de Maun, dee vom beesen Jeist wia besäten jewast, auf hee metkomen kunn. Un Jesus leet daut nich too, oba hee säd, hee sull no Hus un no siene Famielje gonen un an vetalen, woo de Har met am Metleet jehaut haud un hee en siene Metleet haud un waut hee am en siene Jnod fa een grooten Jefaulen jedonen haud. Un hee jinkj loos un funk aun, en de 10 Städa to vetalen, waut Jesus aules fa am jedonen haud, un aulemaun wundad sikj. Soo, wan wie sent frie jemoakt worden von Sind, wan wie ons bekjieet haben von Sind, dan well wie doonen, waut dis Maun deed. Dee jinkj un vetald, waut Jesus fa am jedonen haud. Un daut es, waut wie uk wellen. Well wie Menschen daut sajen, daut doa es waut, waut wie kjennen haben, waut ons frie moakt von Sind un wuaderch wie kjennen jerat woaren un een Dach bie Jesus sennen. Daut es, waut Jesus disen Jung säd, daut dee wull met Jesus met, dee wull emma bie Jesus sennen, un Jesus schekjt am bloos aun de Oabeit un säd: "Go no Hus un vetal de Menschen, waut ekj fa die jedonen hab." Waut soo wiet, well wie ons oppnämen toom Bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die un wie froagen die, auf du wurscht met ons sennen en disen Dach. Ekj froag bloos, auf du wurscht halpen, daut wie kjennen een Licht sennen un daut wie wudden Menschen von die vetalen un Menschen daut sajen, daut doa es Fräd, doa es Freid, doa es Vejäwunk un doa es Radunk. Un wie brucken dee bloos aunnämen un dan kjenn wie een Dach bie die sennen. Herr Jesus, halp ons, wan wie nu wieda gonen. En dienen Nomen bäd ekj. Amen.